Klirdap Sport Club atumpen Hslc Lapen Hsslc Asatlang ki undu na tumapan Karcho ajaimek mate facilitation program ajaimek kedengpon lason si aruni phaikre trok siarni lakhakre sirkem thansri constituency ka parlo dal dili monsing timung arong committee holalong aninkan rangason thakhaksi Klirdap Sport Club atumpen chipatir piponsi Hslc Lapen Hsslc Asatlang ki undun bang prihini aphaya tumapan Karcho ajaimek mate felicitation program ajaimek kedengpon Mai Chipahem Pupon Klirdap Sport Club Amai Pu Jiten Hanse Kongchun Bang Rajen Timung Dun Mai Pu Prodip Rongphar Dihin Rimbang Monsing Timung Pangrum Chun Bang Wilson Timung Lapen Mankido Sarkari Gaon Bura Akihai Mohen Timung Lapen Bangso Klirdap Sport Club Along Klembang Pubang Piatum Sitami Chitong Dun Pen Alira Lon Pidon Lapen Jumisen Rongarlo Inut Take reset abang pi sang pi hema bp alang lipen ke Charlie osomaratum bang krihini Hslc Lapen Hsslc Asatlang ki undun atumapan koson si aprang laan susi ang deng kacepa undun ji Lapen kupia sai si klem nang jima lahai hoyalam than mompen jumisen alam than pon Lapen pining surihini la ingkoi rapo aningkan bang krihini Hslc Lapen Hsslc Asatlang ki undun ariso ejang atumpenta ki Charlie boma porahut ko ansi sung boyma lahayalam chithan pon halapu Klirdap Sport Club atumpenta Hslc Lapen Hsslc Asatlang ki undun atumapan file epak Lapen man kido karbi pohopen archopon Lapen ningkapathi alam than pon pen Karcho ajaimek mate felicitation program ajaimek mission pen pachun pon News Report Public TV Karbi Anglo Puni prasi kata medito merong long lam lo kasi prasi tapi ni meditum ay Karcho asai kedengpon nang lama gila pula dia ada meditum dalili havar document sinting ngayong long kata it as a bang chupanita go Lapen mitrit kepata abang yang itu do posi militum Lapen kita militum Karcho ji ningha bate pini method kita militum Karcho ponje masuk kedengpon lah Lapen ini archopon utleng lo la Tony mana indeng ini apartment ya it's esa abang sih bang foto masih kami archopon lo Lapen mitcheka diunton abang film ini kami archopon lo ladak apai ke ladak nili tumarong long timung orang bang ada mitcheke pas Lapen Hsslc ke pasa abang sih bang foto kami ongdung dopik ngitum bang kongkep apa sih sitame ini la person aja dia adang litum kemamil student bang ya kepak kita pembukok keseman teman ya offering person keseman teman ya sai hemasai bukok ada ini kita menginterpret lah oke lang litum aphan kita main ke march pon lah masalah naga citong bunde wong ti wong to kami litum alang litum apartment kita litum pon sab soget kita litum Klirdap Sport Club hinkan litum lang ya pon kami kapanon pon dolo itu kedamtang kenangkan aningkan dolo labang so assign litum Klirdap Sport Club hinkan kedengpon lasi kedamtang aningkan abang ke halang pirtel ong abol tapos bukok aja ini sini litum ington pankok lo basi ako achening kedamtang ningkan turun ni ang koy rakitan ta so ningkan kedengpon super na to piningan ningkan jepon sa nang deng ingitun le pon telong lo terap sibukan itu Tangke nang itum lapulo de
alang litum si ka Charlie pon litum sen pulang pe next ke bang jelang au tum kita mi alang litum malong thekun long pen alang litum malong Charlie kun long pen ba alang litum than pen pulote ala nom next alang litum pen abera tum ka Charlie tum kita mi do se alang litum kita mi tapon long si nong nam mi kelong do alang litum kita mi jadi nili ako kapatid ng itong ano lalo de la potom tak ha ka Charlie at yung topic la si anso si la kapaprang itong mga kapaprang lo kapaprang itong mga alo kapakitong pang Japan ng po lalo nibihin kan pili kung gano'n itong pang katiniri ini tum abang kela pulo je nili tum Klirdap sport Lapen Hsslc chuniri duning tu je ada kabin long Thomas Council along kita geding tum hasame chuniri tu je militum dolulia havar lake monsing timong arong laka nilitum kiduk kisung mate ke boyda daga dang se pose nilitum jo non la class 10 dan class 12 ki un atum ahem also mar ahem kita me adha ka bang ke lapuson no je lapuson na akabaran lapuson si do pose alang litum ka Charlie jia ning hang also marlo la sila pa nang ding stam ki undin lo amasi nilitum rong ko ni cherapji pose tamme nilitum se tamme sa kage agat ang se mase nilitum kerap pose tamme hang tu lagi keding long kita me kasi alang litum han pinisan bakten rapten alang litum atang kita me aprang ang kapalidin kagiyat kan alang litum nang cerap din sante Thomas Council pen la si kaniri